Ka hua ake he hītori hou i te ahurea tino rangatiratanga i tēnei tau, inā koa rā kei te tau tuawaru noa nei te kaitātaki tāne o ngā kapa e rua o Te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Māngere. Kua hoki ētahi raukura o te kura, a Pere Wīhongi rāua ko Awatea Wīhongi, ki tō rāua kura o mua hei kaiako i ngā kapa nei. I I motuhake tā rāua tuku i tā tātou kaikawe kōrero i a Mārena Mane ki te āta mātakitaki i wā rātou mahi i mua i te tūnga ki te whatarangi a Tānerore a te rā hōroi nei. Kia ora, ko Kōrihi Tāwha tēnei, ko Waikato te iwi, nō Te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Māngere. I tēnei tau ko Kōrihi te kaitātaki tāne o te kapa o te wharekura, kaitātaki hoki o te kapa kura tuatahi, e takatū ana ki te mana kura tahi i tēnei marama. E aho! Kāti te moe i te kapa haka! Haere atu koe te pākati! Ooh, Kōrihi Tawha, he koroua i te tinana o tētahi tamaiti tau waru i te kura. Ā, hoi anō rā kia tūtaki koe i te tamaiti nei, te taonga nei, ka rongo koe i tētahi wairua tau, ā, i tētahi wairua auaha anō hoki. Kei te aha kōrua? Kua mutu te rima meneti. Ako, ako, ako! E ai ki ngā kōrero o ētahi, ko koe te kaumātua o te rōpū nei, ā, he tangata hīanga, ā, grumpy hoki i ētahi wā. He aha whakaaro? Āe, tika tonu te kōrero rā. Ahakoa koro ake wētahi au, āe. Grumpy hianga au, āe, tika tonu tēnā. Hei, kua mutu te rima meneti! Rārangi ake ki te taha. Phase one, waiata tira. Nā, kua hoki mai ēnei tokorua raukura o te kura ki te poipoi, ki te hāpai i te āpōpō. Kua harikoa, kua hīkaka te wharekura, kua hoki mai a Pere, a Awatea mā te whakaako i a mātou. Tau ki muri, oh, kua mate te wharekura o Māngere, tēnei tau kua, kua piki ake i te ahurea, āe. E whakaea noa ana i ngā haepapa nui a te raukura, koia ko te hoki atu ki tana kura, ā, ki te ākiāki, ki te whakatenatena, otirā ki te hāpai i te kaupapa, ahakoa ki hea. Ruarua noa iho ngā rangi e toe ana mā Pere, Awatea hoki, me te kapa ki te tū ki te atamira. Heoi, e whakapono ana ia, ka whakapeto ngoi a Kōrihi me tōna kapa. Ā, nā reira, ko ngā mahi whakamutunga ēnei mō te whakapakari, mō te whakakoi anō hoki i a rātou, mō te tūpono kei te rite rātou, ā, ki te whakaatu i te mana o te kura, ā, ki te ahurea tino rangatiratanga. Kōrihi Tāwha, Te Karere.